akitima itiri kalenga ye serikali yale karomo omukungu musaja algo tanchira iga inchira anyoro mukungu ga omwakoroe ibangu munywa mali omwakoro mutinga obeka irugo mukungu olenge gaki anyoro tanga ni ruwa baiga oruwa kabere kiro to ngita bose tiga togende litima itinga ye serikali ya korda ya ake goliki alingi kebe ndari kona suenda ati iwango nywa mwari wa kwenda ati bururo oba ebuogen kare abantu bande mbara mu karansita mwanywa medigi style oyo mo kanywa mune bikoro to ji platform umusaja abegete kenga naiga okara nandi musaja onde tayiya kipi ngo tigoyo kare eyinkare odaga kunywa maneji karamu abegete kuba okarora ngoyo ne secretary yasanganyi tifa gituri ogajigo ikaka okanyora karamu echinjiri gendoki inchiri meremo odaga kunywa mane ibungu ebinge ebungu atumbe toru wanchaga ebinda akanyora nchere ebinde biye bisusu eke golie kemo abande bari banywa metune tansi kwese bantu tayibo abantu bari ko gende etansi montoro buna ko kune tansi ya kukuna atabo ngori ko ikanywa ndoje mbiya kwa tanga akanywa mugoreri etansi abanda akanywa mu asenge cyo yenyameni kwese bono monta ko bwatu montondo mo chwa transira ndo mo chwa trans atabanga oriere security nintasi ka mwana tebeke golie kemo nigo gekoruo abantu bara inyoire amangana arago tebwa sirisho pendwa amangana aliariri akare amangana aliakare ago teba bono ebigoli biara etire nebinde ngo chabire buna bono ikaransita obwate naiwo musubati oli madamu nga yachi wechibana kwanywa metuga ayachiombe chigakanu chikareta bakungu babiri lero te yera arete babiri